Eh, cai. Kénkén? Bang tepuk kesekan. Cai, cai nawang nyén sujatiné jangan. Gara-gara bapak dia kena. Eh, bibi mongkég. Kénkén bibi mongkég né. Bang, nah, mabalih bén ya. Nah, nyala hijau nya sing nang mabalih. Demen aja ngugun. Wangiang, Bang, wangiang, Bang. Nah, nyala hijau ya kena baé. Kena budget, Bang, Bang, kénkén. Pokokné maju, Wak. Setrum listrik. Tegangan tinggi, Nyai. Bani nyetrum-nyetrum waké. Ya dah. Nah, udah. Sing nanti. Bungut, Ci. Nah, coba, coba, Ci. Ayo, ayo, ayo. Nah, nah, ya, ini deh. Ajak kuda igel né. Ajak, ajak pang, pang. Nah, malu. Ini raja muda apa lah jangan-jangan sebenarnya? Aduh. Kan lantang kancutnya. Oh, lega. Serang siki bunga. Iki serem dua sana lah. Nyai, nyai. Eh, bagi, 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 bagi. Meboji. Nunas suksma pidabak titiang Ratu Déwa Agung Putra. Wah, bengong titiang ada-ada. Nganten tata wedanan Palungguh Cokor Déwa. Medal sakadi semeng. Anut kadi busana. Wiastu titiang angob ngantenan perbawan Palungguh Cokor Déwa. Menawi wénten jagi baosan, durus mawacana sidaning sida titiang. Nampa nyuwun sapakayunan Palungguh Cokor Déwa. Kawéntenan sané mangkin. Yadnya ring sajeroning bacakan pitra yadnya sampun kamargiang ngantos pulah balih. Salanturnyané asapunika kawéntenan titiang taler matur. Maka sami dasar asih punia kalawanan bakti, yastu yadnya sampun mamargi antar ledang Palungguh Cokor Déwa. Ngaksi minangka titiang sasapunika. Mangda ten ledang. Maman. Apa mama? Raja pasang layah kéné né. Maman. Paman kéné né. Maman. Titiang. Gargita anaké buka gelah mireng minakadi atur pamané. Inggih. Yan di moné-moné rasa. Oh, ya néné. Maman. Diramé pesen. Seléng kedék. Paman. Yén di moné-moné kadi rasa alih panjak gelah, nyén ada bani ka linggih gelah, Paman. Wénten. Mapan gelah sih ka panjak gelah jak makejang. Patut. To ngawin panjak sing ada bani ka linggih gelah. Inggih. Kadi rasa mara ngagas koné konyang nelik, Paman. Mirip membayangkan. Né cén gagas. Gagas bepok. Paman. Uling tuni gelah mabaos ngajak Paman. Inggih. Kesujatiané Paman kena ban Paman nginget nyén gelah. Ampura titiang nak ulian dan mane jauh-jauh menten. Sapasira suyak dene paling cukur dewa. Paman sing kena ban Paman nginget. Nginget. Paman. Titiang. Sing inget Paman ya gelah. Ratu. Sapasira? Paman. Titiang. Gelah sing ada lén tuah Radén Grantang, Paman. Oh, misi kéto? Oh, nah, ulang, ulang, ulang. Misi kéto. Paman. Titiang. Gelah sing ada lén tuah Radén Grantang, Paman. Sapasira? Radén Grantang. Radén Grantang. Au. Mangkin dumun. Pang ten iwang saking alit iring tiang dané Radén Grantang, nak bagus, alep, sing kéné benyah, kéné sebenarnya. Pasti nguluk-nguluk tuh nya. Eh, Paman. Titiang. Yén Paman baos kéto gelah kar sing duka, Bang. Apa mawinan? Apa mawinan? Né ada lambé gelah cara kéné apa né ngranang? Apa sané mawinan? Dogé gelah masiat lawan ané madan raksasa Menaru. Inggih. Ditu di tengah gua. Patut. Pang ngidang ja gelah makanin madan Radén Galuh ané jegég Déwa Ratu jegég to, Paman. Oh, kénten. Disubané gelah ngidang ané madan nepek basangé Menaru. Aduh. Jeluung limangé nyongkét di cangkem gelah. Bés-bés, Paman. Uwe. Uwe. Kéwala sing dianggon gelah sebet. Napi nika? Ané gelah sebet tawang, Paman. Napi nika? Disubané gelah ngidang matiang I Menaru, ja teka belin gelah I Cupak, nulutang anak buka gelah ditu di gua, sasa nekep gua. Aduh. Dija rasa manyama belin gelah Cupak. Dadi ati. Né ngawin gelah teka mai sing ada lén. Sapunapi? Mula matiang belin gelah I madan Cupak. Dados sapunika pikayun kan Palungguh Cokor Déwa kan ada semeton. Eh, Paman, dija dulu nama semeton nulutang nyama. Man. Cutet jani gelah kematian. Paman tangkil jani belin gelah. Oke, bener. Disubané Paman ngidang nangkil belin gelah, gelah kena bak. Ané madan belin gelah Cupak. Oke, oke, kamu balik, Jen. Eh, mau balik. Nah, kayaknya titiang. Matiang keyboard sih. Yén titiang ngendan kurenan, yén sapunika pakayun Palungguh Cokor Déwa, durus malinggih. Titiang nangkil rekan Palungguh Cokor Déwa, Gusti Putu Cupak. Jani ada berat teng gelah, Paman. Sapunapi? Tulung gelah nuduk kancut, Paman. Oh, nggih. Oyong. Do galir. Jani Paman tangkil belin gelah. Nggih. Kéwala dorang gelah ada dini. Dorang nika. Bibi mongkég. Adi bibi mongkég. Melang yang popiro putrin gelah nang bibi mongkég. Apa anggut-anggut tembung. Paman. Jauh. Nak manyama sareng kalih to. Ulian ngrebutan nak luh mamati-mati, dija gunane koné raga manyama. Oh, nanti, nanti, wayah ini ada baju. Titiang sampun siaga. Oh, ini dia, ini dia, ini orang ini juga nih. ngerti ké pokokné. Nah, nah, nah. Bagus Radén Cupak. Udah ada Madura kudu. Sing ada samén pada. Udah ada tuh, udah, udah. Nih, kita mau. Ayo, Bang. Bang Jarwo makin deket. Oh, ini, ini, Allah, ini, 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 saya jaga, Allah. Engkén. Wah, nyah, amulané nyah. Ani latihan, anggo PKB tahun depan. Dia najak, oh. Oh, ini latihan, ini latihan, ini latihan, ini latihan, ini latihan. Ya, titiang, titiang. Napi kayunan Palungguh Cokor I Déwa mangkin? Menakin ulu iki ante jadi alu. Ah, seneng kayunan mapan akal kawéntenan pekerap pegambean. Hah? Jangan kepada sampean. Wénten pekerap pawiwahan. Hah? Sareng Radén Galuh. Nyén. Iya. Apa satu nih? Cupak nganten aja. Oh, lu anten. Anten. Aja ada lu ane, Gek. Sana, Gek. Ani ulu menatin ulu. Atau ulu mecirang. Bang aku solo. Ale, ketemu sedang Radén Arayan Palungguh Cokor I Déwa. Nyeh. Radén Galuh. Radén Galuh. Nggih. Nyén ada tamu-tamu nang aku nyori negatun di jauh di jalan je, jauh PJFC. Apa kadén petang sebenarnya? Nyén ada tamu-tamu teka negak di méja undangan, di méja resepsi. Oh, méja resepsi, nggih. Oh, itu kan sisi ngerti. Nah, pas kita gapul, kita munyi dah. Oh, cupak mulu gitu. Nah, nah, nah. Ini, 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 lah, ini, lah. Lah, kadén Palungguh Cokor I Déwa pasti. Ale, ada, alu, ada, ada, alu. Anakku tiang makalengka. Iya dong, Ratu. Sing, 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 Pak. Bengké. Anak, aku tadi nak muani ini nih. Tumbén jani tiang. Kirain Palungguh Cokor I Déwa, nggih. Radén Galuh. Ida Iraku. Ini ada alu nih. Nggih. Cang bunga diupak nah. Ada alu nak tiga aku nih. Tadi ini eleng apa ulu? Eh, brengsek. Aku nggak kuat. Aku nggak kuat. Dong, Déwa Ratu. Eh, Mémé. Mémé, adi, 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 mémé. Mulai kita maninya. Dong Déwa, dong sing nang masuluh nang bedik ka. Muni aku sade upah. Sombong. Adi ini lihat adi alu. Ada orang bagus Radén Cupak nyén. Ih, jauh lah aku lah. Misi suado sih. Sing ada nelen, Ben. Nih, kan, nih, kan. Nih, kan hidup. Nih, kan, bakat hidup. Nih, kan, maksudnya. Nih, kan. Rayu, rayu, rayu. Nani cang ore rayu jak okil. Ikan hiu makan tomat. Ikan hiu makan tomat. Artinya? I love you so much. I love you so much. Ikan hiu makan cabe. Heeh. Lalah. Apa orang nih? Yén pokoknya jelek, ngerayu sing bisa. Nyén sing bisa ngerayu ngawal, ini sangsot cang. Eh, yén semua bisa ngerayu, coba, coba, coba. Oke, oke, oke. Jadi penguin nih ngomong. Lagu dangdut, Mas. Ah, ada apa? Dangdut, dangdut. Oh, ternyata dua nih. Bila kamu. Oh. Adi coba makelo. Coba makelo. Nyai kéné potongan. Eh, bungut cupet. Dini aku ngantosang disubané teka cara penyejep, cara penyuné adi sabatang di tukad dauné. Muda beli liu munyi. Bebek, bak, bak, bebek. Liu munyi ngobrol janji. Wa, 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 we, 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 we. Jungklang, jungkling mencintai. Muda beli mengingkari. Aduh, sakit hati ini. Mudanya liu munyi. Cara mémén cangé jumah. Liu munyi pasti mati. Jungklang, jungkling mati tekan. Anak ngelik sing maruwet. Aduh, sakit hati ini. tepian tai. Jumplang-jumpling menyirami, tunggang-tungging mengoncengi. Aduh, pengit tai nyai. Udah nyai, liu mau nyai. Pakde, Pakde jangan ikut, Pakde. Ini lagu untuk keluarga antara céléng aja, kulo saja, Pakde. Apa itu pahit munyi? Déwa. Sing inget Déwa. Kéné. Déwa. Sira niki, Ratu? Beli bu pengeblur, Déwa. Déwa. Di gua beli masiksa, Déwa. Di gua sing ada sabun, Déwa. Terpaksa bolong-bolong beli ditu. Napi né bolong? Mumpung jani Déwa betepuk beli. Raris sampun napi kayun? Nungging, Déwa, nungging. Kal ngudiang. Niki. Kamu mau apa lagi? Padahal prémbon ini. Kenapa kamu memandang tiang listrik? Karena saya cocok. Apakah tiang listrik ada masalah dengan segala kekonsletan listrikku? Jauh! Jauh! Tiang listrik. Hei! Yang kupingnya bareng. Eh, cupak, cai. Hah? Ini cai macai-cai, cai. Oké né. Eh, icang sing ada lén tawang ci nyén né. Nyén cai bani macai-cai, cai kencang, cai. Pang cai nawang nah, nyén kasujatian icang. Nyén cai né. Cang. Ayo, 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 ayo. Ajak dua ke masalah né. Pang milu masalah? Oh, sing. Aduh, jangan, jangan mau kiko apa. Ini carané. Ini mau ya. Eh, cai. Eh, Ken. Pang tepuk kesekan. Cai, cai nawang. Nyén kasujatian icang. Gara-gara bapak dia kena. Eh, bibi mongké. Eh. Waké sing ada lén tuah Radén Grantang. Nyén? Radén Grantang. Radén Grantang? Au. Hah? Béh. Eh, bang, bang, siap, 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 siap. Sekarang deh. Loh, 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 loh. Kerasin nih, kerasin. Kéngké bibi mongké kéné. Bang, nah mau balik bén ya. Nah, nyala kijau nya sing mau balik. Demen aja mungkul. Bang yang, Bang, bang yang, Bang. Nah, nyala kijau ya kena baé. Kena bajit, Bang, Bang, kéngkén. Pokokné maju, Wak. Asal mundur, ti. Eh, waké sing ada lén tuah Radén Grantang. Oh, Radén Grantang? Au. Hah? Iya, Anda mendapatkan 1 miliar dari Wants to be Millionaire. Kuis tadi nih. Musim kuis nih. Eh. Mat. Adi. Yo, mati adi. Tugas beli nulut dija beli tén mau kau ngadi. Eh, cicing cai Grantang, tinjak cang, jeneng ci jelék, bungut ci busak, jelék jeneng ci jelék, kéto beli. Au. Adi au, Jawa. Beli, beli adi anda. Oh, terlambat. Terlambat 2 bulan berstrip dua, adi. Cutet beli. Cang sing sudi menyamo jak beli. Cang sing sudi. Ngadén tiang menyamo jak bapak. Biar bapak kue jak tiang. Nyén ya ketinggalan. Bu lah ya. Bapaknya ibu. Ibunya. Bener apa? Mendingan main rabin. Nah, sagana sing ingat. Eh, Nah, mirengang kan. Cutet matiang cang nasi. Ragané mau melaib kun. Deh, ragané ngurus aja, ngurus. Nah, kini ragané mun gitu. Eh, céléng né nengil. Bangun cang gayah nyina. Ale coba. Sampunang, sampunang. Sajan siapé beli. Sampunang beli. Cang kal matiang ia, kemudian nyi nyebak. Niki wantah semetonan beli. Sing, awak mamitra ja cang. Pang kuda déwa iba masegé belurang. Iya, ké bang déwa, beli sing bang déwa. Ada kita. Cang masih sing bang. Milu beli usul. Yén déwa bener demen, iya bang beli bang. Diastun beli minggu cepuk. Adi, bang ya pok. Beli bomet. Sekarang naik bang pok, bang pok. Apa ya kadéna timpalan ini? Nah bang pok, beli kelas. Beli sangat, sangat tidak merasa nyaman dengan déwa. Ané makada tidak merasa nyaman? Sing temus-temus barang beli. Hanya lewat mondar-mandir di luar hutan. Karena begini. Hei! Hei! Cutet mati cai jadi cupak. Mani matiang upah mula upah sati panak Betara Brahma. Né pusaka leluhur kanggon tiang. Jadi pusaka leluhur. Pusaka apa? Saksadia. Sampunang, sampunang, dados mesiat, mesiat mriki. Iya. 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 Yén kéto sing saksana satuané, saksemén. Ya adi ané mai ngapus pusaka penyolek angsera mai. Nih, pilih. Pilih aku atau dia? Yén ya khusus di Galung. Mah, begitu. Kena cara pandung-pandung tuh. Sing apa jedok, Kang? Duk, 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 gitu. Ada. Sasadia, selele ke pulon pun itu. Set, set, set. Sampunang, sampunang. Set, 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 set. Setrum listrik. Tegangan tinggi, Nyai. Bani nyetrum-nyetrum waké. Nyén sing cocok, nyén. Yang. Jadi kéké, nyerah beli apa sih? Adi. Beli ngidih pelih adi. Agat sing ngidih pis polon, Bu. Yén ada dadi adi. Bali coba lu. Apa Bali? Aduh, Li. Li, utuh idup adi. Mangkin-mangkin dumun beli Ngurah Cupak. Beli butuh. Adi, beli utuh idup. Aku udah beli butuh. Utuh liwa. Adi, jonen, onen liati, beli ke swargan, bang li di Asia lu. Oh. Dua jauh, dua jauh. Jadi kéné nah. Mapan gedé pelih beli diajak titiang. Nah, mula patut titiang né makan céléng né. Adi céléng. Apa? Galuh, galuh. Galuh tuh. Sing céléng galuh tuh. Taluh do, taluh do. Apa galuh apa kéné buta taluh do. Né galuh kena labuh lengis. Nyi sing taluh, sing masih galuh. Apa? Waluh. Oh, yén to nyak. Tuh masih rebut kepala. Né nak pura-pura. Man sebenarnya sana Bayu. Mati nyi jadi cang sing ngramah. Ternyata brengsek. Hei, jadi gini. Mapan beli nangon tiang nyamuk gedé tiang ada di kéto ketih beli ada dini. Ijo. Cerita. Jadi kéné yang beli mula ka ngidih. Apa ada nasi serondén beli matiang tiang kal baang tiang. Sekonden beli ka suargan bang beli ngidih nasi beli kal nunas penyupatan kén Ida Betara Brahma. Nah, ditu. Biasa nyén di kedituan nah beli nah. Tuh nyén beli sebut kéné beli. Ada Jepang. Coba miyak nangis lo genti mana? Sing engkén. Adi, adi yo kata nyanyi cang sing man. Her, jemaang beli gelah ajeng. Inggih. Ragan Palungguh Cokor Déwa sampun ngaku iwangé mangkin jagi nangkil ring ajeng Ida. Jemak. Nyediang kang Nyai bareng ayah. Jemak, jemak. Oh, bayang, ya, ya. Nyai. Eh, Déwa, betul lah. Ya sampun kénten tiang lungsur Bapak. Mau, mau, Nyai. Bang, malu beli ngidih nasi sekonden beli kemu malih ajin. Nggih, nggih, niki sedurung makan, cuci tangan dumun. Adi cara nunas tirta, di. Apa? Bedak saja di sana tuh. Iya, adi ci nonong. Milu. Kéto mula sekonden ka suargan, pangajeng malu. Ayen, ayen, beli lah. Ah, ini akan lalu akan. Sabar. Sekonden makan harus sembah. Ya. Tumben coba asam urat. Waduh, amoné dukuné. Pang taén, pang sing bocor, ané madan putra, putran Betara Brahma, pang adan tau coba mabobor di buduk kok jani. Pak, belum tuh. Pang sing bocor artinya nutup jalan kan dia. Nasi jauh. My love, my darling, only you. Cuap, pam, pam, cuap, pam, pam, cuap. Surti remaja. Tadi kembali aku. Adi sing ngunyu idup. Idupan malu, pang sekan to. Om, om, tupadipastré namah swaha. Om, om, puspadanté namah swaha. Om, om, rapatastré namah. Om, om, karapatomangastré namah. Om suang puang tong ang nama siwaya ang om mang ang ah ang ah om karanunggal maring sabda waida om ingku pakda om sitaruh nama siwaya suang puang tong ang nama siwaya ang om mang sri pasupadia. Dicek dulu. Sombong kan? Bisa megar. Biar coba tidak cacingan. Iya, betul. Ada sedih. biasa makan saté. Ngomong. Ternyata ané mati-mati kesilang malu. Nggak, tiang, Bang, tiang, Bang. Nah, né malu. Oh, pakulun Paduka Betara Brahma. Ngulun sira putran Sang Hyang Brahma wipraya parek tangkil lawan Sri Hyang Brahma. Keni murup maring papusuhan, keni murup maring candaling lidah, keni murup maring telenging ati, keni murup maring sukih luku kalih, keni murup maring netraning kalih, keni murup maring iring kalih. Apaan? Sananing sarwa prani ita mamakan sida paradadi. Tuh ama uwun ungutné. Mana sih, dari kebin. Aduh. Sebelum kita makan, cuci tangannya dulu. Wih, batis nih di rumah. Resam. Ya siup aja. Wah, hidup lagi satu. Eh, balik-balik bambu. Bebas liu ngajang sing kidang makebar menjabat. Biin pusuang resem. Iya, gitu. Iya. Ya. Iya. Was, muntau. Iya, iya, tuh. Wéh, aduh. Cut, cut, cut. Kang Mang, muntau pasang bas barang. Biyen di rumah, tak sih. Cuat, cuat. Iya. I Déwa Radén Cupak Nanak Pukadéwa. Aji! Aji! Lain nak cukup mari kanang suarga loka. Aji! Engkén, engkén, engkén. Sing tahan gitu gila. Ini ada sisa nasi bin sih. Aji! Aji Betara Brahmana, Aji Cupak Aji. Iya nasi. Ini ulu yang bedé-bedé kamu. Sampunang, sampun kanti asapunika ngiring ngumargi. Jani ulu ke swarga. Swarga mangkin. Aduh, Ji, ulu ke swarga, Ji. Tulung, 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 tiang tulung. Tulung, tulung, tiang Ratu. Ori sedek riangen-angen sira aden jubah rumahku mari kanang swarga. Inggih, pamargin Palungguh Cokor. Ana dagang spanduk dateng. Spanduk. Napa nih? Atma. Titiang atma, titiang atma niki sangsara. Titiang wénten niki tulung, tulung tiang. Durung atemu lawan sira rama ya bapu. Saget ana sang para atma dateng mengarep sira Raden Jubah. Durung. Tulungin tiang jero. Apa nimitaning mangkana kita dateng mari kanang swarga? Nang ngudiang dek ila dini ada madan. Tan mrasidayang, tan mrasidayang. Oh, dia atawat-tawat tangis kita, atawat-tawat tangis. Ngeling Déwa lantas. Napi ngawinang titiang ngeling, raukin ragane tiang uper raukin cicinge bes-bes. Tiang kin cicinge jero. Tulungin, tulungin tiang jero. Oh, bes-bes wateking sarwa sono kadiku. Inggih, inggih. Déwa, Déwa sangat mo. Mirip belih pejalan Déwane di sekala pidan. Ngudiang tetemenan Déwane di sekala. Ngudiang temen. Ngudiang temen. Orang-orang pergen, pergen. Sing dadi nguluk-nguluk. Sing nguluk pergen. Nak wak sing nawang masih. Tiang gaen tiang di mercapada. Tiang demen ken somah timpal. Oh. Ada. Waduh, lade. Iya. Ati patuh. Waduh, lade ken atma ane majalan malunan musa. Demen ken somah timpal nih, Bang. Tuh, Bang. Ya turi wekas atmanmu. Kabes-bes kabayang-bayang wateking sarwa sono. Riwekas tumurun mari kanang mercapada. Menadi wong kening berung kita. Aduh, ampunang, ampunang. Berang, berang awake, apanya, Bang? Lah, awak nyai ni merajah mapan di sekala nyai demen ngalih penglaris. Demen ngalih pengelantih, miluh ci ngalih balian, ngerajah awak nyai ni mani wekas. Mangke Raden Cupak Bipraya. Angwuhakena apa menawa mawinan kita macepit mari kanang batu macepat. Nah, apa mawinan? Pidan di mercapada demen. Nyai ngeselekang anak nyemak kai dadi rentenir pidan, oh. Aduh. Kudang persen? Dasa. Meh, sing nyidang 5 persen Betara nyilih kejep. Mangkin sampun apiang tiang niki jero. Dadi nak nguluk-nguluk di mercapada ngalih gaé dadi kéwala sing dadi ngeselekang anak. Ya tedemen kita ngeselekang anak. Riwus melesat atman sira maring kurungan. Atemu mari kanang Banjaran Sekar. Wong ugah ikanang lawang kejaga dening Sang Hyang Durkala. Ditu Déwa lakar mejepit di pura apa dari di batu mecepak. Wah, yéné pasti tawang né. Asané tawang né. Uli ja waé. Uli ja, Den. Uling songan kita. Tulung jero. Adi dingin awak tiang sibak jero. Puh. Pidan Déwa demen nyemak gaé soléh-soléh. Ah, besrem pelih nyalup. Gitu. Pelih nyalup. Atma sing dadi adin. Atma sing tahan to. Jero. Ngudiang tiang jani adi kéné wék bibih tiangé. Padahal pidan kan idup tiang nak demen ngortang nak jelék-jelék ngecung-ngecung timpal. Adi kéné wék jani ungut ya jero. Cang nawang sing unduk nyén nah. Apa masalah awak to cang nawang sing unduk nyén. Cang nu paling ngalih bapan cang, ijek ada bapan cang. Cang takonin waé to awak milu sing wak sing ungu. Dewa. Judas gitu. Ada judas. Kondé Dewa Pesu. Nah, kadu suba nengok mai. Déwa Atma né demen, né Déwa nyatuang anak pidan. Majalan né Déwa, uling di kurungan né Déwa di sekala. Lés i Déwa di suba pragat matarpana saji, ditu i Déwa kaupacara. Lantas melesat atman i Déwa né, tuh, ngoyong betén punyan curiga. Inggih. Tepén keris. Ibih. Inggih, wéh. Obras, obras, obras. Manis suud nyatuang anak soléh-soléh. Yén riwekas i Déwa kapica maan numitis ka mercapada, suud i Déwa nyatuang anak jelék-jelék. Betara. Inggih. Mang swarga nepokna. Cang sing karuan mang swargané. Niat ugal-ugalan. Tulas Betara. Iki kéngkén ya riwayat ya pidan di mercapada né. Cang sebenarnya sugih saja né mercapada. Oh, begitu? Lupis sing lah. Kéngkén maksudnya to sugih pis sing lah. Bang swargan kok Betara, kéngkén kok bang swargan. Mangkéné. Jani cai bebang waké swargané. Lalu ajak waké kamu, waké sing nawang di dong swargané. Oh. Berarti Atma napi tiang niki? Apa sebenarnya né? Radén Cupak né. Oh, kénten. Manusa titisan Betara parek sira Hyang Betara. Manusa apa man titisan? Oh. Manusa apa man titisan? Apan sira Hyang Betara sing ngidang ajahin manusané langsung. Nggih. Kautus ada anaké buka bena pinaka pratiwimba. Kéngkén solah bikas jatma di mercapada. Ada ané galak, ada ané rakus, ada ané monoh, ada ané polos. Né pinaka praciri, praciri lambangané. Mangkin punapi becikné pang luung Sang Atma ngelah genah. Pang boleh tiang kena luung mumpung ada acara. Sing ja ulian upacara gedé Déwa maan tongos ané melah. Kéwala ulian karma wesanané Déwa, Déwa maan tongos ané melah. Kéwala upacara masih nadiang, hukumané Déwané akesep. Yén beneh ben ngaé upacara, nyidang marelina anaké buka Déwa, uli badan kasar ané madan stula sarira, matemu kelawan suksma sarira. Inggih. Nyidang kaprateka, nyidang lantas kanti maligia. Benehné Déwa ngukum 100 tiban, ditu Déwa maan kebijaksanaan, bena wai dadi 999 nanggo 9,9 plus 9 hari. Ruwet san. Kéto mirip. Radén Cupak, titiang sing ngidang ka swargan. Kéngkén carané janiné? Noh, kéné lan. Mani mai bin ponya. Ajang ngaé satwa di swargan. Nyén ngalih. Coba nyén ngalih tu aji orin. Pokokné pun ngidang. Kadung sound system nu pasang, soundé nu. Mani ke majar-ajar, petengné ke nyidang montes pok. Nah, ulah-ulah. Sing ngidang jalan buka bin mani celana. Pang makeneh I Déwa ngalih swarga, sing perlu iraga I Déwa ngalih swarga dini sekala. Swarga sekala nyandang alih, parilaksana ané mautama, manut pitutur Sang Werdenguni, manut titah sira Sang Hyang Sastra, gumanti sida moksartem jagadhita. Ya ca iti dharma. Samangkadi. Kadi kawikanang titah sira manusa pada. Apan? Riwa sanilar di kanang wateking kurungan di mercapada. Turut lampah sira Sang Paramatma. Wipraya atemu lawan banjaran sakar atemu kelawaning sira marga sanga. Angedok kanang lawang kajaga dening wateking Sang Durakala. Yan rahayu pamargin sira atma gumanti sida nemu suarga. Yan tan rahayu nemu kanan neraka. Kéwala lamakané sida atemu lawan. Suarga neraka sama-sama pinaka jambangan. Nyama, nyama, mémé, mémé, momo. Jani paman tongos melah sanget, mo melah ngayah nah. Tulus genah ngayah nah. Dosan ngitungan tuyuh, dosan ngitungan kenyel. Mapan ditu nyén yasa ada, mapan ditu kawetuang né madan suputra, ngelah né madan suba karma, to sujatiné anggon nebus pelih tiangé, dini madan dini. Pang nyidang masih maan suarga pinunas titiang semeton sareng sami upah buin bondrés clekon emas. Misi kéto. Nah, yén kéto lan mapamit malu kén sembahyang. Menawi wénten iwang. Nah, mani kayang ngabén, ditu buin mancut, ditu lan kedetin. Ratu Betara. Ratu. Inggih, Ratu dané sami. Ora riki dumun titiang sing atur ayah menawi wénten iwang. Atur pelaksana titiang rikala titiang atur ayah niki wantah anggé pretiwimba. Sajeroning idup sampunang sakadi cupak lan grantang, maiya kangajak nyama. Inggih. Kéwala lan sikiang kayuné mangkin nyujur sané mawasta darma ka ané madan kajujur. Pang westu melah ané madan suba karma. Betul. Yén ngelah suba karma niki anggén naur dosa-dosa leluhur, anggala ditu ngutuang ané madan suarga. Gumanti sida ngawetu ikanang moksartem jagadhita, ya ja iti darma. Titiang saking Klekono Mas, titiang Tompel. Yang Sengap. Titiang Sokir. Titiang Lukma. Titiang Lo Cablak. Kasarengan to wiwit taler Yamaha Cruze taler penabuh Dita Kuncara nglungsur mapamit malarapan antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.